Molweni into zakuthi, molweni into zakuthi, molweni. Molweni eMzantsi Afrika man. Ndingutata Maqabaza from Evusisizwe. Ndiyacela man into zakuthi ndiphinde lo mcimbi ndiyithethe lento ngoba abantu babefuna ukuyiva into yokuba ithini lento. Officially iVasa Awards endizangazo ziyavula opening official nge-28 kaFebruary, which is apha empelanyanga. Kodwa ke ofuna ukuregisterisha early angaregisterisha early. Ithi ke ngokulonto wena mvumi phuthuma ukwenzela into yoba ukwazi ukuncedakala, because imvumi zethu ezizawungenelela kwiVasa Awards this year izaba limited kakhulu. Bendiyichazile ke into yokuba sibe nengxaki kakhulu last time yokufumanisa into yoba abantu bebekwazile ukuattenda kwiVasa Awards ngo-2024, but into eyayisenzeka ixesha elininzi awufumanisa into yoba imvumi zethu ziyastrugglisha kakhulu in terms of ukufika kuloo ndawo ngenxa yamasente angekhoyo. Now sibone ke ngoku kubalulekile, ngicela nibambe ezi zinto zintathu. Cela sibambe ezi zinto zintathu. Number 1, kune-3,000 imvume ezoyifumana, ingenelele yawina yangawinanga ine-3,000 rand. Number 2, ibimvumi isuka kude kwezi ezingeneleleyo, i-accommodation yeyethu as Evusisizwe. Number 3, i-traveling. Kusenokwenzeka mhlambi kwi-traveling thina sojonga itikiti uba itikiti lithini. If itikiti mhlambi lithi 500, then sizodablisha lo 500 which is i-return ukuya nokubuya, sikunike if mhlambi uzofaka emotweni yakho ukwengeza ipetrol. Injalo ke into zakuthi ilolo hlobo. Ngicela ke sesijongeni ipost for i-registration yeVasa Awards, kodwa kona inyaniso yethi lo mcimbi wona sawubona into yoba imvumi zethu ziyabetheka kakhulu, kodwa nalapho asizuvese ithatha imvumi engenayo i-high profile. Sizothatha imvumi esizibonayo uba ziyakwazi ukuzimaketha, ziyakwazi futhi into yokuba zibonakale nalapha kwi-social media ngamandla, zinazo i-followers. Sizajonga nento enjalo because ekugqibeleni nathi as Evusisizwe asifuni ukubetheka. That is why kumele sijongile xa sithatha imvumi. Nditshilo ke into zakuthi ndathi zizaba limited kakhulu, kungenzeka imvumi mhlawumbi zingabi ngaphezu kwe-10, kodwa ke khawuleqe ngoku uregisterishe. Ungasibamba nasefowunini lo gama mhlawumbi nepost ungekayiboni, so that wena ungakwazi ukuvaleleka ngaphandle ngenxa into yoba ibudget yethu into zakuthi sibebubetheka kakhulu, kodwa ke sabe siyayifuna i-event into yoba mayiqhube. And ke ngoku sizoba no-number 1 no-number 2 no-number 3. So ndiyacela ke sizameni ukuhlala sijongile ukwenzela into yoba zenive uba kuzokwenzeka kanjani. Ndiyacela ke into zakuthi sisebenzisaneni kwenzela into yoba yonke into ikwazi ukuhamba ngendlela ephucukileyo. Good morning African. Good morning African. Thank you so much into zakuthi, ndiyabulela kakhulu nangexesha lenu nokuthi mhlambi nizidine nimamele le video engeVasa Award.